sekarang kami lagi mendapat job ngeson ya dari Desa Sugeng. Silakan dengarkan ya. Bukankah dahulu engkau sendiri menyakiti dan menjauhkanku tanpa ku tahu apa sebabnya. Nah, itu mixer kami ya, masih tradisional. Guys, kita akan kembali ke mixer, oke? Lebu na wes buka lah. Lebu-lebu. Berkasi. Sudah, jangan lupa like dan subscribe, oke?